kabsat. Iti dahi tinasanto na misan tay mandanggayan ti pagyaman ni Jarinet Corpus and Family, ni Perlita Albiar, Mr. and Mrs. Jan Gakusan and Family, Marie Villegas, Thanksgiving Mass and for the good health of Engineer and Mrs. Demetrio Baloga and Diorin Baloga, Nicole Angela Budget, Talusig and Family, na isang sangayan na panggep ni J. Ganasias, kasta pa intay kadkadaw na ikarkaragan ti kararuwa ni Claro Gabuat Senior, Maria Ken Idita.
agbyag ken bigsak, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Amo. Umay kayo, tagragsak tayo, nagapu amin iti Ama, ti balay iken bigsak, amin nga imbag ken ginawa, meron aken sak, daytoy ti aldaw ay naramid ti Amo. Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ka. Kakabsat ti Dios adda plano na kada tayo. Tunggal maysa kada tayo adda napintas a plano na kada tayo. Kadawyan na jay plano na no daduma hanga maibagay ijay kayat tayo. Lokatan tayo ti puso na ken panunot tayo. Palubusan tayo ti Dios nga iso ti aggaraw iti biag tayo. Agtaleg tayo iti grasya ken bendisyon na. Tapno maikarita ang makiranod iti dati na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi kan managayat. Iti si bababawi a puso ko na tayo, agkon pisarak, iti Diyos aman nakabalin amin. Ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo mga sika, Apo mga sika, bakawanem basbasol mi, bidot nagkurkurangan mi, katalawen nakam kadi, nakalmesan na kempus pusumi. Kristo mga sika, Kristo mga sika, bakawanem basbasol mi, bidot nagkurkurangan mi, katalawen nakam kadi, nakalmesan na kempus pusumi. Apo mga sika, Apo mga sika, bakawanem basbasol mi, bidot nagkurkurangan mi, katalawen nakam kadi, nakalmesan na kempus pusumi. Nakalmesan na kempus pusumi.
iti kangatwa. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Iti kangatwa. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Ket ditoy daga kapya kadagiti tattao na imbagti imunan nagdaka itanok daka bagrok babanda ka daydayawen daka agiyaman kam ken ka gapu tinaindaklan na dayag mo Diyos na ilangitan nga ari Diyos Ama man nakabalin namin ket sika Jesu Kristo bugbugtong nga anak Diyos nga Apo Kordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Diyos iti kangatwa. Gloria iti Diyos iti kangatwa. Sika mangita kadagiti basbasol ti lubong kaasyan na kami kaasyan na kami awatem kadayto arararaw mi ket sika situtugawiti makanawan ti Ama kasyan na kami kasyan na kami Santo ket iti gloria iti Diyos Amamen Gloria iti Diyos iti kangatwa Gloria iti Diyos iti kangatwa Gloria iti Diyos
iti ka nga. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, ipaayo mo kadi tatong palin mi adiagres at ti pagayatam, kat agserbi kam ken ka iti amin a puso mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso a makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw iti libro ni Propeta Isayas. Ni Siru ti ari a pinili ti Apo. Dinutukan ka, ti Apo amang parmek kadagiti nasyon. Imbaon na amang parukma kadagiti nabilig nga ari. Ilukatto ti Apo kenkwana dagiti ruangan dagiti syudad. Tutukan ka at tumulong kadagiti Israelita nga adipen ko, dagiti tattao a pinili. Nikan ka iti kastaunay adayaw, siyak ti Apo. Awan ti sabali a Diyos. Ited ko ti pigsa, amasapul mo, nupay dinak amam mo. Aramidik daytoy tapno maamuam ti amin na tao, iti amin asuli ti lubong, asyak ti Apo. Ken awan ti sabali a Diyos. Ti sao ti Apo. Itanok yu ti dayag, ken panakabalin ti Apo. Kantaan yu ti Apo, iti baro a kanta. Kantaan yu ti Apo, da kayo amin at tattao iti daga. Pakamuyo ti dayag na kadagiti pagilian, dagiti nakaskas daaw nga arabid na kadagiti amin a tao. Naindaklan ti Apo ket rumbeng unay a may daydayaw, adda a pagbutngan, ngem dagiti amin a didyusen. Taawan serserbi dagiti didyusen dagiti pagilian, ngem pinaraswa ti Apo dagiti langit. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo amin at tattao diti daga. Itanok yu ti dayag, ken panakabalin na. Dayawen yu, tinadayag anagan ti Apo. Mangitugot kayo iti sagot, ken sumrek kayo iti templo na. Agkawes kayo iti nadalos, da kayo nga agrukbab iti Apo. Agpagerger kayo iti sangwanan na, da kayo amin at tao. Ibagayo kadagiti nasyon, agarin ti Apo. Awan to ti dumduma, inton ukumen na dagiti tattao. Di maibasa na adaw iti umuna as surat ni San Pablo kadagiti taga Tesalonica. Da kami atallo, Pablo, Silas ken Timoteo. Iturong mi daytoy as surat kadagiti kamkaming ti iglesia ti Tesalonica. Isuda at tattao ti Dios Ama ken tattao met ni Apo Heso Kristo. Sapay kumata adda kada kayo ti parabor ken talna. Kankanayon nga agyamang kami iti Diyos, may puon kada kayo amin. Ket idawdawata da kayo tunggal agkararag kami. Ta iti imatang ti Diyos ken amatayo, malagip mi ti panangipakitayo ti pamatiyo, babaen ti panagbiagyo. Ti gagetyo nga agtrabaho, gapu ti ayat, ken ti kinatibker, tinamnamayo, ken Apo tayo a Heso Kristo. Kakabsat, ay ayaten na kayo ti Diyos, ket amumi a pinili na kayo nga agserbi ken kuana. Taiyegmi kada kayo tinaimbag a damag, saan laeng a babaen ti saok ken nananay a panagtalekmi iti kinapudnona, no di pay ket ti panakabalin ti Espiritu Santo.
Amuyo iti panagbiag mi, idi nakipagtaeng kami kada kayo. Nagpaay daytoy a pagsayaatan nyo. Ti sao ti Apo. Agsao ka, o Apo, dumdumgin to'y adimen mo, at daken kadagiti sao amaga, itetiang nanayong nabiyang. Alleluia, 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 alleluia. At daken kadagiti sao amaga, itetiang nanayong nabiyang. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamet kan ka. Di pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may paay ken ka, o Apo. Pimanaw dagiti Pariseo ket nagtutulag da no kasano ti panangtiliw da ken Jesus kadagiti sauna. Imbaon da ngarod ken kuana dagiti pasurot da ken sumagmamano a Herodiano. Maestro kinuna dagiti naibaon. Ammo mi asaan ka nga agululbod. Isurom ti podno maipapan iti pagayatan ti Dios. Di mo pakaringguran no anya ti kuna dagiti tao agsipod taawan idumdumam. Ibagam man ngarod kada kami no anya ti kapanunutam. Maisalungasing kadi iti linteg wenno saan ti panagbayad ti buis iti emperador. Nadlaw ni Jesus adakes ti panggepna ket kinunana, da kayo nga agin sisingpet, apay asuuten dak, ipakita yo man kanyak ti kwarta a pagbuisyo. Inted da ken kuana ti kwarta, si asino ti akinladawan ken akinnagan iti daytoy sinaludsod na, ti emperador insong batda. Iti kasta kinuna ni Jesus, itedyo nga rod iti emperador ti kukwa ti emperador, ket itedyo met iti Dios ti kukwa ti Dios. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. The count of three, at the count of three, agigiddan tayo man nga aguyag. 1, 2, 3. Ni apay, aguyag ko na kang agkatawa. Tayo muna amisa, nakakaasid nga mang tip-tipad jay uyag da. Siyempre, nabudot angin taga po dahil ibilbilag tayo nga irik. Ya. O, kita man, nagputaw. Nalpasan di pa naguyag. Sardeng tayaw. Yan dalata. Hindi kalman sakbay ti misa. Kapot ang kurkursi nga kumatan. Uray no anak nga umay makibilag ti irek. How I wish nga, how mo mangibagan no manubulnos ko kumata umayak makibilag. Ang kurkursi nga, idi aglusyon na, nalasin ko dahito itamudo. Amoy iti tamudo. Nyawag yun to'y. Temmudo. Idinalasin ko, wan nalagip ko, daytoy ay daytoy four finger ko nga kanawan, right? O mayon to pilaan nga kitaan madamdama after misa, tada baka ko nakaluklukwang kayo. At na nagsinan X na. No, di ag fingerprint tak, malasin di jay nagsinan X. Apay niya dinapasamag daytoy nagsinan X. Di jay pakuros na, ni manang ko, kinumpay na. Nakatamad kami ijay nuang, bulbulodat niya kumpay na, pisyak day tay chesa, nalunang ngam nakulbet, buludak man ta kumpay mo, dimbader dyan nuang ginuyod na, so naiwat tanin. Di dyan mo't pa kasjay na nga, day tay piglat na,
No, day di amang kumot. Yak amo no niya ti utek na mo day di nga lakay. Nagsasaruno ka mga agkakabsat, no agaramid ti sunay, yun no sunay. Anya ti sunay. Day tayo nagbubukal ng ikas jay mo. Koreando day jay. Kada talina nga kasi mo haan. Ay nalainga kag sunay uray magmagnaak kasi ko hangko pagdisun iya daga. Amang kaya kas jay. No kayak nga dugalan ta ulo yo, talaga nga dugalan kayo no kaya yo. Kaya di nagaramid ti sunay daading ko. Kasi siyempre grade 3 actually no grade 4. Di sunay ko, ay not sunay ko, iniyawat na di sa nga kasta, nga kastoy, nga kayo ti aludig nga pan na pinukan di kayo, na inted na di bunang nagngulngul pa imat, kasla mo lautek tayo angulngol, aramidam. Kasi mo mata grade 3, grade 4 ka mga, anak, diyan ka mo na pa anak kayat nga aramidan, siguro, agbali iso siguro ti kwa basta binaybayan nga agaramid hanna nga aramiden uri dagita project nga star idi kada ko hanna kayat nga aramiden ikayasan nak aramidem kunana kagapo ta nagdagsen mo data nga buneng nga nagdakkel ta ngulngol santo ta siyempre aludig ka na kulbet met ja mo mabaling nga tabtaban ko makas jay iso ti agtubtubay kami ingkas jay ko di buneng sa ko insultag ay, nagukap mo di nairaman mo nga na natubay datoy tammudo ko ni sa diya malagip ko dahil ta no apaya nga addakas jay na day jay nagkaputi sunay iso ti umuna nga tubtubayon mi kunayo amoy iti sao nga tubay namang form ka iti tubayom jay sangol tubay ko nami diya amo na niya pangawag yo tabtabam ako tabtaban laeng nga natural ti tabtab ngem tubayom ipurmam han agkakaawatan tayo haan. Hello, mic test. Mang mangagdak. Hello, hello. Adamot. Nagkakaawatan tayo. Agtubtubay, di jay. Di jay ti tubtubayon mi idi. No saan nga pasanga, ti palsiit. Di jay sunay, iso nakalaan na daytoy. Tubay, kuna tayo. Agtubay. Malagip ko launay, di di ka eskulaan mi jay seminaryo idi. Taga Ipugaw ti maysa kadagiti parents na diya kamo no sino tanang tatang taga Bagyo nga mga nagpadi datoy agdaldalos kami ija ground kumpay buneng kada ko ti pagdalos mi adda kutsilyo na nga medyo natirad ham mga dakkel ang mga basit nang puted ti kastoy kaluumag nga ta talapong nga pungwak nga sanga ti naganan saleng you know saleng sa bali tinasilang ngam salang anya tinasilang ulo ken jakamon tinasilang pay salang edi kwan ukitan na kutten na kasjay ginikat na ba si kwan ukitan na edi kita ang kitaem ko na impakita na nagbiit nagpintas di panang kwan na edi kita daytoy nga iyuk-ukit na nga jerupan ni Apo Jesus nagmayat di panangaramid na buneng la di igen na awam pay ti gamit na nga tatta ko man di mo adu dagitay ko dagitay agturtur no agukit ke ker talaga jay ko ma inukitan na hindi ko ka nikitaem ko na nagmayat dinawat ko di jay inigganak inkabkabil ko di lamisaan ko aging gana nga naggraduar kami ijay seminaryo kun naglaing lagad di panangalan na jay letay side nga rupa ni nakaside ko mga rupa ni Apo Jesus, haan nga eksakto nga nakasango, medyo pasay, ijay nakakabil, ijay yan ti puted ti sanga ti saleng. Kakauna na di jay, ngamin, di may amuyod ta, malagip tayo ta, ipugaw kay so dati nalaing nga agukit, di mat. Tagalog, paglililok, kunanan sa di jay. In English, carving. Oh, damo na bati nga sa English ko ah. Kanalaing nagmayat. Kakungkunak, aging gana tatapang panunutag. Wan matkas jeti biag tayo, idi araramiden na jay rupa ni Apo Jesus. Adu ati matinag nga sangkap, you know sangkap? Antay sa magkakaawatan. Masapol ang ikaten na, dagitay haan nga importante, tapno agminar jay, agong ni Apo Jesus, jay mata ni Apo Jesus, jay rupa ni Apo Jesus. Gets nyo? Kakas jay matibiyag tayo.
ti panangukit ti biyag tayo, masapol nga palubusam ni Apo Diyos nga mangikat, kadagiti nga importante, tapno agminar ni Apo Diyos iti biyag tayo. Sapol? Haan nga agminar, kala ko mano, haan na nga inikat na gaya daddo, mga pasot na di panangukit na, di jay sangat isaleng, haan ko mga nagplastar, di rupa ni Apo Isus, kada tayo met, iti biyag tayo kakabsat, naparswa ka na imbag, naparswa ka alangan ni Apo Diyos. Ngem no ado tinakasulat, no ado nakatapal nga sangkap iti biyag mo, haan nga agminar ni Apo Isus iti biyag mo. Iso nga palubusam ni Apo Diyos nga ukiten na, kirkiran na ikaten na dagiti hang importante iti biyag mo. Anya dagiti hang importante iti biyag tayo. Tapno agbalin tayo nga karuprupa kalanglangan ni Apo Diyos. Dahiti ebanghelyo tayo nagmayat anya ti kunana ni. Imbaonda dagiti Pariseyo nang ibaonda ti pasurot da agraman Herodiano nga kunada kinunada ammumi nga saan ka agululbod. Sinubok da jelaing niya po Isus. Isurom ti podno maipapanti pagayatan ti Diyos. Di mo pakaringguran no anya ti kuna ti tao king kataawan ti idom dumam. Nagdagsen. Datayo no dadduma adot nakasulat iti biyag tayo nga haan tayo nga maukitan apaya ti umuna nga panunutan tayo no dadduma dayjay ibaga ti tao kada tayo. 90% ti Pilipino agbibiyag according to others' expectation, right? Isugarod nga conscious ka ita kiday mo, conscious ka ita lipstick mo, conscious ka ita bag mo, agterno nga tatibado, naladaw ka, misan nagado ta pilyam ta, ti pampanunutan di ibaga dagijay, managuyaw nga, kaabay mo, kitamta kaabay mo, kitam mo no sino kanyada. Di magkasjay tayo. Pakarikutan tayo launay, ti ibaga ti sabalikan niya tayo, haan? Oy, maawatan dak. Ti Pilipino, ti sakit tayo. Oy, Pilipino lati managuyaw. Rumrumor ka pailaeng ka. Sigurado, no managuyaw ka, conscious ka mat. Di mat? Baka bangking. Apay nga pakarikutan tabuok mo ngamin iso matikit kitaem. Iso nga no daduma no sobra di ko kay conscious tayo launa yon si kamet pampanunuto mon anya na ganan tumarayak sa kapitan. Ore awang pay nararamida masakal agparang mo tata eleksyon. Sa larumor tangipon mo tata pa nagbobotos. Di man nga tawon nga panagbobotos na kamirduot ka nga daytay kasla kala ampo ngem tatang iso nga jak agisem-isem no ka baka ibotos dak. Kaya nadaduma agserbiak nga ta ngem sigurado maabakak apaya adda bayas mo nga minen. Di bayas tayo gapo ti kuna ti dadduma no kadawyan na di kuna ti dadduma pagbibiyagan tayon haan tayo makapagserbi ana sayaat. Haan nga agaranaar tarupam tarupa ni Apo Dios di tarupam adda bayas mo. Anya pa dagiti rumbeng mais number 1 bayas dayta nya. Nagserbi ka. Awan dagita among dabanda na ti abagatan andak nga kayat dagita apaya markado dan. Bayas dayjay. Uray dayta relationship tayo, pamilya agasawa. At dabayas mo, kinila kay mo, awan narigat nga patsyan daytan apo apaya, at dabahid nan. Masapol nga pakirkiram, palubusam ni Apo Diyos nga ukitan na, tabtaban na, di haan nga importante iti biyag mo, tapno agminar ni Apo Diyos di tabiyag mo. Kinudaduma ka, adu ti kasjay tayo. Alimbawa, relationship ti pampamilya, relationship ti panagkakaaruba. Speaking of pamilya, naglaka nga ibaga, ti pagkapsutan ti dadduma nga pamilyahan. Katikunak mat,
sakbay ka nga apan makibiyang, ti pamilya ti dadduma, simpaem nga umuna ta pamilyam. Urnusem. Taawan ti karbingam nga mapan bumibibiyang, ti biyag ti sabali, pamilya ti sabali, no si ka nga mismo, hamo mo na urnos, ibukod mo nga. Pamilya. Apo no nasimpa ta pamilyam, no nasaya at ta pamilyam, tumaray ka, ore hangkag kamkampanya kayat dakar. Nung nadakay to pa lang agkakabsat, agkakasinsin, ah, agkakaaruba, ay Diyos ko, adda kanupay tumaray a kapitan, di pa ibutos ni baka na, nyala na tama. Piling kapitanan, di na pa ibutos nila kay na. Akala ko na day dyan, sakbay ka nga makibiyang iti pamilya ti sabali, urno sumpay tabukod mo a pamilya, tapno adu ti mamatihan. Kada tayo kami no daduma ka, akala ko agap apply di anak ko, father, ngamjak ibagbaga, apaya, baka ka no, madinay, kakababain, inya, bibibiyang dagita kabain mo. Sino tayo agtartarigagay nga, agaplay, hanga si ka, hanga di anak mo. Kababain apo na nga makaruwar di anak ko iti board exam na, ikararagaman, ipakararag mo, apo kababain. Anya bibiyang dagita tattao nga man nakibiyang. Kasi kay tinagrigat si ka nagpabasa, as long as aramiden na amin nga kabailan na, no hampay la para kanya na, hamo pa karikutan ti ibagada, right? Apay, dayain tulong dagita, barbaridad nga kaarubam mo't, iti pa nagbasa, nakaawam mo't. Di adda karbangan na nga mangibaga di nagrigrigat nga nagpabasa, di nagrigrigat nga nag-exam, isudat adda karbangan na, maipapanda taapan nakarawar, apay nga ti expectation mo ti daduma di pampanunutan. Kiso ti ko na, aramidam na ta pamilyam da ita, relationship. Kano kas ti panunot tayo, kas ano nga rod nga agaranaar ni Apo Diyos itibiyag tayo. Kung kunana di dyan yan, dahil kunana, awan bibibiyang mo niya tibaga ti daduma, basically kas jay kuma. Tirigat na ngarod nga kunak nga ulitan, agrubrubwat ka nga umay makimisa, mga di parakin Apo Diyos taropa, anya mo ti pampanunutem, tapno mapasikatam mo di ka aroba. No, anya makuna di ka abay mo. Maya nga tatibang banglok. Aguyot ka lang arudan, imbuyat mo pa ilaad, adda garod nga masail ta agong mo gunggunam. Expectation, may kadwa, kunana dito, si idi sinubok da niya, kitaak man ta coin nga pagbuisyo, kunani Apo Isos, impakita da, nga nakita na, inya ti akin ladawan, ni emperador. Itedyo ti emperador, ti kuko ti emperador, itedyo ti Diyos, ti kuko ti Diyos. Ti pampanunutin da dagiti tattao nga naibaon nga mangsubok ken ni Apo Isos kabailan da jay bilag ti turay na emperador kaya na nga idaulwan ti lubong mga bak. Ti maibagbaga ni Apo Isos even the power of the emperador naggapukin ni Apo Diyos. Iso nga ko na ited mo kini ti Diyos ti kuka ti Diyos no panunutin na ko no nalaing ko daytoy uray di joy panangidaulo isugarod nga uray ijay talent, ijay gift. Nagmayat nga rod ijay ng kitikit ti nga ti salang nga rupa ni Apo Diyos apaya. Inusar na di talent ng agukit, ti pay rimwar, ti pay inuran na rupa ni Apo Diyos. Haan? Kada tayo, dayta, naparaburang ka ti adal. Adda trabahom permanente, nag-retire ka pa yan. Adda business mo, nagsayaat. Kabailam ti agtrabaho iti talon. Nalawat at talunam. Uray kadagitoy nga sagot, masapul kuma, nga haan nga agsina, di pa nagtrabahom, kin parakin ni Apo Diyos. Kadagitoy kuma pa nagtrabaho tayo, kadagitoy, agaranaar kuma, di rupa ni Apo Diyos. Haam mo ang pagtangsit nga, kala ko dayto emperador ka, na ipagarup na nga bagi na dayjayon panagturayan, kung nadagiti tao nga kuko na di panagturayan, nga haam nga rumor niya po Diyosen, kamali.
Iso nga no, ori ka nangabak ka nga ag kapitan. Haan ang agsina di kinakapitan mo, nga di pa nagserbim kini. Apo Diyos. Haan nga mabaling nga agsina ta kinamayor mo, kinakagawad mo. Agramang kinatanod mo. Iti pa nagserbim kini, agarana ay ijay, tirupa ni Apo Diyos. Ngam ko na tayo nga ulitin, no, sobyanan tayo dati ibagbaga tayo, sala gamin agaranaar, tirupa ni Apo Diyos, iji pa nagserbi tayo, iji biyag tayo, no, ipalubusam isuna nga mangukit, palubusam isuna nga mang design tabiyag mo. No, ibaga na nga madi, ikarigatam nga, ikaten, tamadi garot. No, ibaga na nga nakayat, ikarigatam nga, liklikan, tanagarod kayat, kunak garod nga ulit-ulitan, sakbay na ka nga tikapan tidakdakkel, amuyo titikap. Sakbay na ka nga tikapan tidakdakkel, palubusam nga ukitan na ti basi-basitan. Kas ano nga tikapan na tabiyag tayo? Apo, yes, at the peak of your career, nagpigsa ka. Ala, numabalin mo di income mo, pangato. At the peak of your career, panawon pa naggagapas, Father, gaget, awang problema, bilag. Kakaisuna nga nasir na at Father, awang problema, dimpay pag inanaan tabagi mo. Masaksakitan, dimpay ko ang gapulat igaga mo, tikapan na katakitaam. Ilakom amin nga irik mo, pagpaagas mo, taapaya, high blood, Father, diabetes, di mo pinaginana. At double job, nagagatla una yun, iji karir na. Tikapan na ka, mamaminsan na nga tikapan na, dahita savings mo, yad adayom apo, baka mapanpay, iji agas, wunokin ni doktor. Tikapan nang idakdakil, no, hamo nga paukitan basi-basit, kayat na nga sa uwan, tunggal, every now and then, i-check, palpalubusan, i-correct kin ni Apo Diyos. Taagar-aranaar. Amin nga trabaho tay kuma, uray no kina emperador kasla daytoy, amin nga obraen tayo, agminminar kumalatta, jay rupa ni Apo Diyos. Uri ka di pamilya tayo, tay kunakon, no naurnos ta pamilya, nasaya at ta pamilya, makadiyos day ta pamilya, mariri na ti tattao nga adda ni Apo Diyos ta pamilya, uri hangkang agkampanya na nga bakan. Uri agtambli-tambling ka mat, uri gatangong pa'y tibutos dala kita ingkarida, tatubay ito nga pa mo impasango, no talaga nga handa ka nga pa narigat. Kasi mo lati biyag tayo. Isugarod nga, ijay unag tibalay. Agminminar ka di langan ni Apo Diyos, no, nagado nga sangkap, nagado pa ilaang tiip katen natap no malasin nga adda ni Apo Diyos. Ijay pagtatrabahuan tayo. Agar anaraar ka di tiri na ni Apo Diyos. Jiri ramid tayo nga mariri nada ka di nga adda ni Apo Diyos. Uri sa dino ti papapanan tayo. Isu nga ti sekreto na dahi ti kakabsat nga kungkunana, tapnohan tay marikutan niya ti ibagada, ikatan dagiti bayas, palubusan ni Apo Diyos nga mangukit, mangkirkir kadagitihan nga importante itibiyag tayo. No mapalubusan tayo dayta, dagiti tattao mariri-nada nga da ni Apo Diyos kada tayo. Uray sa din no pagserserbiyan tayo, mariri-nada ni Apo Diyos kada tayo. Iji opening prayer tayo, inya ti kunana. Sapay kumata ti puso mi, makapagserbi kami, iti amin a puso mi kingka, dahil ti kunana. Sa din naman nga anggulo, dahil panagserbi tayo, ni Apo Diyos ti agminminar, ni Apo Diyos ti agrangrang-rang. Narigat nga perfekan ta, nakapsot tayo nga mabalin nga aramiden. Narigat nga maala nga 100% ko na tayo nga mabaling ikarkarigatan at arigagayan nga aramidan. Katatapay laang ako palubusan tayo na, anya dagijay. Bias di pamilya, relationship, panagkakadwa. Dagitayhan nga nasaya at nga relasyon, pakirkira mo, dalusamon, agan anaraaren. Ang basic nga pakakitaan data, ulitin tayo, no makibibibi angkat sa bali a pamilya, ka mga maurno, kayat na nga sa uwan, nagulo, nasipnget, jerupa ni Apo Diyos King ka. Narigat nga agparang, jerupa ni Apo Diyos King ka.
Isugarod ti karit na. Kasla dagiti buyain nyo dagiti may upload nga videos tayo, kung dito simbaan tayo. Ado dagiti mapan makibibya. Ngala, day tangapadi, kung kunadan tama. At dan sa mo mulmultit na, kung kunada. Kuna mo, sakbay yung amin nga, sakbay ka gamin nga bumiyang, agaramid kay mati, panursuroy, ay upload yo, tabaka pagadalan ti tattao. Linabanan mo, dagiti agbuy-buya kada tayo. Awan bibiyang mo, idta kay, pandamat apaanan. Bayan nyo, takasta nga talaga, nohang ka nga stable, nohan nga sigurado di jay pusom, kindi jay pamatim iti pamilya, mapangka makibiyang ti sabali. Numayat ti taray na ti ta pamilya, karuprupa ni Apo Diyos, hamo masango ti apan bumyang iti sabali. Kas ti awis na, kanya ti kang runaan, ti step na umuna, lubusab ni Apo Diyos nga ukitan na, kirkiran na ti biyag mo. No, adda dagiti hanga maibagay, palubusam nga ikatin na. Maikadwa, no, stable day ta, no, agrang-rang-rang ni Apo Diyos, hamo masango ti mapanbumyang ti sabali. Haan nga dagiti pagkapsutan ti tunggal tao, ti inkabirbirukan. Agserserbi ka nga awan bayas na, ni Apo Isos, kunada ka, agserserbi ka nga awan ti idumdumam. Agsasao ka na saya at nga awan ti idumdumam, awan ti bayas na apulos day ka. Katata ti panagbiag tayo, tartari gagayan tayo, amin kayo mat, adaya pamilya mo nga. Adaya pamilya dito yung nga agtarigagay nga agbalin nga nasayaat. Api adda pamilya dito yung agtarigagay nga agbalin nga dakes ti pamilya na. Oh, adda awan. Awan nga talaga. Nakapsot tayo lang amin. Ngum tartarigagayan tayo amin. Awan ti mayat nga, dahito ito anak ko kahanto nga agbalay git panagbiag na, sino ka nga naganak nga rod? Kayat tayo amin. Ngam di nga rod ti ko na tayo, masapol alawagan tayo. Nakapukos, agminminar kini Apo Diyos, nakirkiran, awan ti bayas na, naukit nga nasayaat, awan ti tikap-tikap na, nasayaat di pan nakaaramid na, no dayjay ti klase ti pamilya, agara naar ni Apo Diyos, balay gia, bendisyon tilak amon na. No dayjay ti agminminar iti pamilya, awan dua-dua at tumaawagan tayo ang kukwa na. Ala kakabsat, tarigagayan. Tarigagayan nga pasanton di puso, di pamilya. No, dapay la dagiti basit nga mangsulsulat di jay bayas kada masapol nga maukitan iti biyag tayo, palubusan tayo ni Apo Diyos. Isu na ti best artist tayo. Isu na ti the best painter, the best sculptor, isu na ti the best nga manglililok, mangukit iti biyag tayo. No, italag tayo king kwa na inuten na simpaan ti biyag tayo. Ipadoyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarsuay ti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo ani Kristo, bugbog tong anak ti Diyos. Nagtao iti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangalay iti bagina, iti Diyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin. Kastamet anaylan sa iti krus, kapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuog ket naitanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamatiak met ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propeta. Mamatiak met ti Iglesia maysa, Santa Katolika ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol,
namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat intay umararaw, iti ama tayo ana ilangitan, akanayon amang banbantay, kada tayo iti salinong ti payak na, kas gimong dagiti nabunyagan ken Kristo, idatagtay ken kuana dagiti panggep tayo, tapno ipaay na kuma, sigon ti kasapulan tayo, iti tunggal panggep kuna tayo, apo pakirano den nakam iti gloriam. Ikarkararagan tayo ti simbaan ay naisaknap iti sangalubungan, ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi. Agtultuloy kumati inspirasyon ti Espiritu Santo kadakwada ang mangiwaragawag ti Ebanghelyo. Kumararag tayo iti Apo. Ikarkararagan tayo iti panagkaykaysa dagiti amin a pagilyan. Ipamatmat kuma ti Apo ti dayag na, ket maidaydayaw tinagan na, tapno agari ti kapya ti sangalubungan. Kumararag tayo iti Apo. Ikarkararagan tayo dagiti saan ang makaammo iti Diyos. Maluktan kuma dagiti panunot da, nga mga mo ken kuana, tapno masursuro da ti agserbi iti Apo, ken iti padada a tao. Kumararag tayo iti Apo. Ikarkararagan tayo dagiti naayat nga agbolontaryo at tumulong iti simbaan. Ikaisada kuma dagiti ganwat da, tapno makapagserbida asireregta ken napuan namnama, tigunguna nga ited ti Apo kadakwada. Kumararag tayo iti Apo. Ikarkararagan tayo met dagiti napanen iti sabali a biag a napateg kada tayo. Taadada kuman amang mangikanta dagiti pagdaydayaw iti agnanayon a pagarian. Kumararag tayo iti Apo. Agulimet tayo, intay met dawaten dagiti bukod tayo a panggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, dumawdawat ti panay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo pakiranoden nakam iti gloriam. O Diyos kitain nakam kad at taom nga agbibiyag iti buteng ken panagduadua. Masursuro mi kuma akanayon ti mangkita ken mangbigbig ken ka iti aginaldaw a panagbiag mi, tapno kanayon met a maidaydayaw tinagan mo. Dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Amin o Apo, ngayon sagot mo, nambay ken rigat, wen amin ko, umay ko hinadon, ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko, inaimbag mo. Iti daytoy ami sa pagyaman, apoy awat ni nanubuhadadon, sabay kumatataga igaryan, nga umawat ibagigin dara. Bunga ti bandog eling en mi, idaton mit altar anap non sudi, amin karagsa
Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ya po awatin ako maragiti daton karagiti imam. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo itinaragsak anakem idaton memetlaeng ken kadagiti imparabor mo dalusan na kam kadta grasyam babaen daytoy sakripisyo arambakan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Sa kumama. Itag-ayo dagita puspusoyo. Adalan sa tag-ay apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karigat rombay. Pudno unay amay ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios takas taunay iti panangay ayat mo iti lubong tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan ket kinayat mo a makipagbiag a mayasping kada kami malaksid iti panagbasol iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi gapo iti kinatudyo na maisubli dametlaeng kada kami anansata makidanggay kami kadagiti angheles ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Diyos dagiti amin a baswa, ti langit ken dagan apnoda, iti pakaidaydayawang, Hosana iti kangatwa madaydayaw ti umay iti nagan ti Apo Hosana iti kangatwa. Podno unay Apo abiig ka kinasanto ket sika ti gubwayan ti amin a kinasanto dawaten mi ngarod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu amayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon na tulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu a tattao tapno mapakawan dagiti basbashol aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kenin ka panagunga inakaminsalaka manubuti sa ngalubunga
salaka, manubuti sa ngalubongan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami makirano diti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parairayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, mangitantan ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. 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 Intay umararaw iti Ama, katlalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nadat sa dilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, dumteng kuma, di pagaryam matungpal kuma, tinagem mo, dito'y daga, akas sa dilangit. Idem kadaka, ti aldaw ito, ti kanen mi, iti patinayon nga aldaw, pakawanem me, ti basul mi akas me, pamakawan mi, ti basul dagiti nakabasul kada kami, di nakamen baybayan ngaw mandugot ti sulisog ket salakan nakam ket iti dakes.
Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasat anam namaen mi, kan iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, ti agnanayon na dinto O agsarta. apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapukan niya, taytad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, itagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Gusto ko na. Ipaay tayo ti kapya iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Kapya. Cordero de Dios, ang punas basbasul ilong, ang mga sigat. Cordero de Dios, ang punas basbasul ilong, ang mga sigat. Cordero de Dios, ang punas basbasul ilong, iten padakatikan. Adtoy ni Apo Hesus, atoy ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak, ngem ti may sala nga sao mapaimbagton toy kararo. Yan, inumin niya. Apo sikat ibileg mi, apo sikat isilaw mi, di kamay karing agserbi, apo sikat igamang mi. Kas may sabangan, di namili naramid di daga, kasta tayong agserbi di Apo narugo, narasin narugo. Apo sikat ibileg mi, apo sikat isilaw mi, di kamay karing agserbi, apo sikat igamang mi. Kem day taabangan, numan pa'y naramid di daga, ngupalubusan ti Diyos, grasya na di maibos, di banga agbalin
ti bilengbi Apo sika di silaw mi di kamay ka rin nagserbi Apo sika di kamang mi kas may sa abangan di namili narami di daga kasta tayo agserbi di ako narugo narasi nanugo tumangadak ken kaapo ken iepkas ko to'y arararaw ko itaasim kenayaan tumangadak ken kaapo ken iepkas ko to'y arararaw ko itaasim kenayaan inang idalik to'y aso ko ngarut o Diyos abungin ka dinakdawaten day to'y anipin mo lang inkakaan ibine alain ka tarabayin alain ka saranayin taptuang kalinay na mulayin Ngarud o Diyos abugin ka tinakdawaten day to'y anipin mo lang inkakaan ibinen alain ka tarabayin alain ka saranayin tapnuang dalinay na mumulayin Kumararag tayo. Aramidam kad apo tati masansan apan nakiranod mi ti sagrada a Eukaristya agbanag apagimbagan mi ket isuro na ti umiso apan nangaramat mi kadagiti banbanag ana indagaan ket ipaypayso mga ipateg dagiti na ilangitan gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Sa kamamit. Agdumog tayo tawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Bendisyonan na kayo kumati Diyos kat aywanan na kayo. Amen. Pagranyagen kumati Diyos tilangan na kada kayo kat kaasyan na kayo. Amen. Iparang kumati Diyos ti rupa na kada kayo kat ited na kada kayo ti kapyana. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mangagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos.
agyaman tayo kakabsat. Yaay ni Jesus Diyos tayo kenayat. Atong aldaw ni naglawas kanya. Game tayo tuyen di mangten kuno